Tak wygląda, czy tak słychać dźwięk piasty, która już się zużyła. No huczy straszliwie. W samochodzie to słychać 3 razy głośniej. No a za chwileczkę ten kapsel trzeba będzie zdjąć, odpukać go od reszty delikatnie, tak żeby szczelność zachować pomiędzy tym kapslem a wnętrzem piasty. No i pod spodem kryje się nakręteczka w rozmiarze 36, którą trzeba będzie spróbować odkręcić. No mam nadzieję, że się uda. Zamienione to będzie na piastę marki Raybestos. Jaka teraz jest firma, no to dopiero będę za chwileczkę wiedział.